Ki arive kan to aval enn chewing gum? Pa ariv nanye, li zis pas atraver to lekor san ki li fer twa nanye. Me pa fer li enn labitid pou regilierman to aval bann chewing gum, parski sa vremem kav fer twa ditour. Ki pie pli ot dan lemond? Li apel Hyperion e li trouv dan Lamerik, dan Kaliforni. Li 116 met an oter, savedir li apepre mem oter ki longer enn terin foutbol. Bann siantifik inn sey gard so location exak sekre, me linn leak lor internet. Kouma bann siklonn forme? Kan lamer so tanperatir plis ki 26 degre, li sof bann ler lao li, lerla ler la monte. Sa fer ki presion bese, lerla bann lezot ler bizin vinn ranplas li. Sa ler ki vini la koumans tourne akoz rotasion later par enn lefe ki apel the Coriolis effect. Sa ler ki vini la, li osi li sofe, li monte, lerla ankor plis ler vini fer li tourn ankor pli vit. Anmemtan, sa ler ki lao la, li refrwadi, tou bann lavaper ladan vinn bann gout, sa form bann niaz, lerla li redesann. Parey kouma dan enn lavabo, kan ena boukou flwid pe tourne, pou ena enn ti ron omilie ki bien kalm. Kouma nou trouve, lenerzi enn siklonn vinn depi tanperatir lamer. Donk, si siklonn la al dan delo ki pli fre, swa li al lor later, li pou afebli. Kifer pa gagn siklonn dan liver? Se akoz dan liver, lamer pa ase so pou form enn siklonn. Pou enn siklonn forme, lamer bizin enn minimum de 26 degre. Me dan liver, nou lamer enn maximum de 25 degre. Amelior to lavi avek enn ti labitid sinp. Koumans enn gratitude journal. Savedir regilierman to ekrir sink zafer ki fer twa resanti twa rekonesan. Si to reysi fer sa vinn enn labitid, li pou ogmant to happiness, li pou diminie to stres, li pou ogmant to self confidence ek ankor plis. Dan koumansman, to kav gagn difikilte pans bann zafer ki fer twa resanti twa rekonesan. Me to kapav servi sa bann kestion anba la pou ki li ed twa. Si to anvi fer ninport ki zafer dan to lavi vinn enn labitid, to bizin plan enn letan pou to fer li, ek li mem zafer pou enn gratitude diary. Ala seki to bizin kone lor planet Merkir dan mwins ki 20 segonn. Merkir, li premie planet dan nou sistem soler ek limem li pli tipti. Li enn tigit pli gran ki nou lalinn. Li ena plin krater lor so sirfas parey kouma nou lalinn. Enn zour lor Merkir, se 59 zour lor Later. Ek enn lane lor Merkir, se 88 zour lor Later. Kifer nou gagn douler? Se nou lekor so fason pou dir nou ki ena enn problem. To kav panse ki douler li enn move zafer, me si to pa ti kav resanti douler, li ti pou enn extra gro problem. Ena enn bann dimoun, zot ena enn maladi kot zot pa kapav resanti douler, be lerla zot fer enn bann zafer ki danzere pou zot. Par exanp, si zot kwiyer inn tom dan delo bwi, zot kapav avoy zot lame tir kwiyer la depi dan delo bwi, parski zot pa santi ki delo la pe fer zot ditour. Oubien enn zafer kapav kase ar zot, me zot pa pou kone parski zot pa gagn douler. Kouma to kapav trouve, douler li enn zafer extra inportan pou ki to kapav viv enn lavi normal. Eski vaping pli safe ki sigaret? Premie zafer, pou to konpletman safe, li meyer ki to pa fer okenn dan sa de la. Me an zeneral, vaping pli safe ki sigaret. Gete bien ki bann sibstans ena dan to vape, parski ena enn parti bann sibstans la ki kapav bien danzere. Si to pa fer atansion, to kapav gagn vape use associated lung injury, ki enn maladi bien grav. Evit tou vape product ki ena vitamin E acetate ladan. Ek ankor enn fwa, si to anvi konpletman safe, li meyer ki to ni fime ni to vape. Avan to fer enn zafer, toultan poz twa sa kestion la. Ki pir zafer ki rezonableman kapav arive si bann zafer mal pase? Mo rakont zot enn zistwar. Gary Hart ti enn avoka ki ti travay lor 24em letaz dan enn building. Li ti bien kontan montre ki bann lafnet dan so floor extra for. Pou li fer sa, li ti pe galope, li ti al tap ar bann lafnet la e li ti pe rebondi. Enn zour, kom dabitid, li pe fer so trik, li galope, li al tap kont lafnet la, li rebondi. E lerla, enn deziem fwa li fer li, sa enn kout la, kouma li tap ar lafnet la, lafnet la kase e li tom 24 letaz. Apre sa evennman la, ena enn inzenier sivil ki'nn dir dan enn zournal ki li pa konn okenn kod de building ki ti pou design enn lafnet pou ki li kapav tini enn gran adilt galoupe al tap kont lafnet la. NASA fek release bann foto de bann galaksi pli lwin ki nou'nn trouve dan listwar. Tou seki to pe trouve la, li trouv dan enn lespas lesiel ki grander enn lagrin disab, si to tini lagrin disab la devan lor to lame. Ena enn parti sa bann galaksi la, zot 13 miliar ane limier ar nou. Savedir lalimier ki zot emet inn pran 13 miliar lane pou vwayaz atraver lespas pou ki nou trouv zot. Savedir nou pe trouv zot kouma zot ti ete 13 miliar lane de sela. Si to pe get sa bann galaksi ki'nn kabose la, zot kabose parski bann lezot obze ki devan li inn kabos so lalimier. Apel sa gravitational lensing, ek se akoz samem ki nou pe kapav trouv sa bann galaksi otan distan la. Se parski sa bann galaksi ki devan la pe lens so bann lalimier, pe kabos so bann lalimier, pe fer nou trouv li pli bien. Kifer kan nou get lesiel, nou pa trouv bann galaksi? Ena de main rezon. Nimero 1, lamazorite bann galaksi zot telman lwin ki zot lalimier pa ase briyan pou nou trouv zot. Nimero 2, se light pollution. Pli ena light pollution, pli lesiel briye e li vinn difisil pou trouv bann zetwal ek bann galaksi. Pran enn kont, kan lalinn deor, to trouv mwins zetwal, ek kan soley deor, nou pa trouv okenn zetwal, parski soley fer nou lesiel briye kouler ble. Eski liniver li infini? Larepons li depann lor ki to pe rod dir par liniver. Premie, ena liniver obzervab, sa nou sir ki li pa infini. Liniver obzervab, se zis ki kantite de liniver nou kapav trouve. Nou kone ki liniver li ena 13.8 miliar lane, me pwiski lalimier li pran letan pou li vwayaze, nou trouv zis bann obze ki so lalimier inn gagn letan pou li vwayaze pou vinn kot nou lizie. Apel sa liniver obzervab. Me li posib ki ena ankor bann obze andeor de liniver obzervab, li zis ki nou pa kone. Donk, pou liniver ki andeor de liniver obzervab, nou pa kapav kone si li infini ou pa, nou zis pa kone. Eski nou tousel dan liniver? Probableman pa, me nou pankor gagn bann prev konkre pou montre ki ena lavi andeor de nou Later. Get sa bien. Zis dan sa foto la, ena de milie de galaksi ki ena de miliar de zetwal ki ena bann planet otour zot. Sakenn sa bann planet la ena enn sans ki kapav ena lavi lor zot. Donk, zis par probabilite, enn dan sa bann planet la ena lavi lor li. E sa foto la, se zis enn ti, ti parti lesiel. Se parey koumadir to pe get enn lagrin disab, apepre sa distans la ar twa. Donk, wi, probableman ena lavi andeor de nou planet, me nou pa ankor trouv li. Al chek enn zafer apel The Fermi's Paradox. Kifer to nene koule? To nene koule kan enn zafer pe irit li. Li kapav to pe gagn fre, li kapav to pe gagn linflienza, oubien li kapav to pe gagn alerzi, oubien enn lot zafer. To lekor fer to nene koule pou li eliminn zafer ki pe irit li la. Kitesa enn bias? Enn cognitive bias, se enn erer ki sak kout to fer dan fason to panse ek proses bann informasion ki otour twa. Bien souvan, bann bias afekte to bann desizion, to bann zizman ek to bann aksion. Tou dimoun ena bann bias. Par exanp, bien souvan nou rod zis bann informasion ki konfirm seki nou deza krwar. Apel sa confirmation bias. Ena osi bann bias ki fer twa ziz bann dimoun dan enn fason negatif san okenn rezon. Zame to pou reisi eliminn tou to bann bias, me li inportan ki regilierman to gete ki bann bias to ena e to sey koriz zot. Kouma eski enn larkansiel forme? To bizin trwa zafer, soley, delo ek twa. Kan lalimier soley ki deryer twa tap ar bann gout lapli, li reflekte ek li disipe dan enn fason kot so bann kouler separe. Sak kouler reflekte enn diferan lang. Kan lalimier soley pou tap ar bann gout lapli la, zis enn kouler pou reflekte a lang ki bizin pou li rant dan to lizie. Tou leres lalimier dan sa rezion la pa pou rant dan to lizie. Me kan ena boukou gout lapli, sak kouler pou rant dan to lizie depi enn diferan rezion dan lesiel. Be lerla mem li fer larkansiel la. Anfet, tou bann larkansiel, zot sipoze bann ron avek zot sant lor to lizie. Me nou trouv zot kouma bann ark parski later blok zot. Si to panse ki enn lane ena zis 365 zour, kontign get sa video la. Anfet, sak lane li 365 zour ek enn kar, akoz samem ki sak kat lane, fevriye ena enn zour anplis. Kisannla inn invant premie telefonn? Li apel Alexander Graham Bell ek li inn invant premie telefonn an 1876. Ena enn plas kot bann dimoun pena kote drwat, kote gos. Alaplas, zot ena enn lame nor ek enn lame sid. Lerla, si zot vire, zot lame vinn enn lame est, enn lame west. Mo kone mo mal pronons sa, me zot apel bann Guugu Yimithirr ek zot dan le nor de Lostrali. Donk, toultan rapel ki langaz ki to koze, li kapav inflians fason ki to panse. Ala kat tip pou to metriz to bann lemosion. Nimero 1, donn to lemosion enn nom. To kapav servi the wheel of emotion pou ed twa idantifie ki lemosion to pe resanti. To swazir ki lemosion plis align ar seki to pe resanti, depi omilie ziska andeor. Nimero 2, idantifie kot sa dan to lekor to pe resanti lemosion la, ek les twa resanti bann sansasion la, pa lager kont zot. Nimero 3, pran enn letan pou idantifie ki zafer pe fer twa resanti sa lemosion la, me res onet ek zanti anver twamem. Nimero 4, mazinn twa kouma to ti pou reazir si enn to bann kamarad ti pe resanti sa lemosion la, e tret twamem kouma to ti pou tret to kamarad. Toultan rapel ki li oke pou to resanti to bann lemosion, mem si li negatif, e ena enn sel dimoun ki gagn pri Nobel dan de diferan size. Li enn madam ki ti apel Marie Curie, ek li gagn pri Nobel dan fizik ek shimi. Ki plas pli profon dan losean? Li apel The Challenger Deep e li trouv dan enn transe ki apel The Mariana Trench. Li apepre 11 kilomet an profonder. Savedir li telman fon ki si to ti met montagn Everest alanver, to ti touzour pou bizin plonz ankor 2 kilomet pou to ariv anba net. Linn forme kan de plak tektonik inn rant enn anba so kamarad. Ki pli tipti zafer dan liniver? Boukou dimoun panse ki bann atom li bann pli tipti zafer dan liniver, me kouma nou kapav trouve, li forme ar bann proton ek bann nitron. Ek anfet, bann proton ek bann nitron, zot si zot ena bann pli tipti zafer andan zot. Sa bann zafer ki form bann proton ek bann nitron la, apel zot bann quarks, e se sa ki pli tipti zafer dan liniver. Ena enn gro tinel ki pas anba lamer pou konekte Lafrans ek Langleter. Li apel The Channel Tunnel e linn ouver an 1994. Li apepre 50 kilomet an longer ek 100 met anba lamer dan so pwin pli profon. Ki pli gro bom ki bann imin inn eklate? Li apel The Tsar Bomba e li apepre 4000 fwa pli pwisan ki bom atomik ki Lamerik ti servi lor Zapon dan Deziem Ger Mondial. Pou to konpran so groser inpe pli bien, get montagn Everest an konparezon ar li. Linion Sovietik ti devlop li pandan The Cold War, oubien Lager Frwad, ki ti ena ant zot ek Lamerik apre Deziem Ger Mondial. Ti ena enn sans lor de ki sa bann dimoun ki ti pe pilot sa avion ki inn zet sa bom la ti kapav mor ar bom la mem. Kifer bann pei ki ena bann bom atomik pa anvi servi zot? Se akoz enn zafer ki apel the mutually assured destruction. Se enn garanti ki si de pei ki ena bann bom nikleer lager, toulede pei pou konpletman detrir, donk zot anvi evit sa. Zot pa servi zot bann bom atomik, parski sinon lot pei la pou atak zot ar bann bom atomik. Lor mo dernie video, enn dimoun inn demann mwa, eski enn pei kapav atak tou bann bom nikleer enn lot pei, kouma lot pei la pa kapav atak zot? Bann pei ki ena bann bom nikleer, zot si zot inn pans sa. Donk zot inn devlop enn zafer ki apel the nuclear triad. Se trwa fason indepandan ki to kapav lans bann bom nikleer. To kapav avoy li par bann soumarin, par bann misil oubien par bann avion. Li preske inposib ki enn pei detrir touletrwa dan enn sel atak. Donk bann pei ki ena bann bom nikleer ena lagaranti ki si enn dimoun atak zot, zot pou kapav servi zot bann bom. Kouma nou gagn lagrel dan Moris? Ofet, lagrel kapav arive ninport kot sa dan lemond. To zis bizin enn gro niaz ki pran bann gout delo depi anba, apre amenn li lao dan latmosfer kot li telman fre ki bann gout la friz. Lerla glason la tonbe, may ankor inpe delo, lerla li remonte, li refriz. Koumsamem ki li grosi. Ariv enn ler, bann glason la vinn telman lour ki bann divan la nepli kapav gard li dan niaz la. Be lerla lagrel tonbe. Normalize periods. Kan enn madam gagn so peryod, se enn zafer konpletman natirel. Pena nanye pou gagn onte ladan, li enn zafer ki konsern lamwatie nou popilasion. Lontan, izienn swa propte ti kapav enn problem pou enn dimoun ki pe gagn so peryod. Me aster, avek pad, tanpon ek bann lezot prodwi ki bann madam kapav servi pandan zot peryod, sa nepli enn problem. Enn dimoun, li pa sal kan li pe gagn so peryod. Nou bizin kit sa bann lide la dan lepase. Donk, les nou travay ansam pou ki nou sanz latitid ek nou tir stigma otour peryod. Kouma to protez to bann informasion online? Meyer zafer to kapav fer si ena enn dimoun omilie ki pe sey lir bann informasion ki to pe avoye, se to encrypt to bann informasion. Savedir to modifie to bann informasion dan enn fason ki li difisil pou enn dimoun ki omilie konpran ki to'nn avoye. Enn dan bann fason pli fasil, se to al zis lor bann sit ki koumans par HTTPS, parski li deza encrypted. Enn lot fason to kapav fer sa, se to koumans servi enn VPN, savedir enn Virtual Private Network. Limem li pou encrypt to bann informasion avan ki avoy li, e limem li pou decrypt bann informasion ki revinn ver twa. Donk, pou enn dimoun ki omilie, li pa pou konpran nanye ki pe pase. Lamazorite bann VPN peyan, me ena enn ki gratwi e ki bon. Li apel Proton VPN e dan so plan gratwi, to kapav servi li ilimite e san speed limit.